Okay. Ungil tutau, e ungil tutau el mo er a rokui el orrenges er a Palau Wave 89.9 FM. E ke mera el mesulang e Mister Tellames er tia el techall el mei er chelecha el tutau. Ak mle er chelecha el tutau el remurt el mo legislator er a Tngerong er a Olbiil er a Oreor. E soak el ouchais el mo er a buai me tirke el kiei me a sengkio er a Tngerongel el uase ngera uchul ak remurt el mer tia el kingall. E ngak a uchul ak mo remurt a kmal oumerang el uase ng kirel a government er a lomtechei er a rechad, e remurt el oureor el kirir a rechad. E ngak a oumerang el dirrek er a mechelins el government el ouchais aike el rokui el loruul. Me ngak a uchul ak remurt a me uase ak mo oureor el kirir a rechad el sengkio, me a rechad el kiei er tia el Tngerongel, even though ng diak el sengkio er sei. Ngak a tera ak mo oureor er a Tngerongel, e a rechad a medengelii a tia el Yokohama. Tia el start er ngii a delak el mechas er a Tsuruko Wong. E ngak a tera ak kiei er a Tngerongel, even though me ng diak kiei er a Yokohama, ak oumerang el uase ng meringel er ngak a tuobed er ngii actually lang, e ng di ak kmal uchul ak mei, a me soak a rechad er a buai el bo lodengei el uase ngak ak techang, e ngera uchul ak remurt. Me ng soak el mo olengeseu er a rechad, e mo oureor el kirir a rechad el kiei er a Tngerongel, me a rechad el sengkio er a Tngerongel. Tia el Tngerongel a kumdasu er ngii e Mister Tellames el uase tiang a downtown Koror, e soak el uase ng heart and soul er Oreor. E residential area, e dirrek el kmal betok a siobai el ngar er ngii. El family owned, el ua Yokohama, me a Kumangai, me a Franco, me a Donut House, me a meklou el kombalii el ua WCTC, me a Palasia Hotel. Me a kumdasu el uase ng el uchul ak uase ng kmal soak a remurt el kirir a Tngerongel, a kumdasu el uase ng ungil hamlet el sebeched el betok a doruul el olengeseu er a rechad, el help er tir a everyday lives er tir, e dirrek el mo meruul a tekoi el address a issues el betok el hang a face, e hopefully ng sebechel model el for other hamlets el sekum ng mengilt e mo sebechek el remurt el kirel aika kid el tekoi, e ng mo ungil. So, ak di mle er tiang el uase ng soak el ouchais er a rechad el uase tia kid a blak choose el mo er ngii, e kmal mo blak a renguk el remurt el kirel. Ka me kuker kau. Sel omdu el uase ke mo remurt el olengeseu er a rechad er a Tngerongel el mo ungil a klengar er tir. Ngera ikel mo omes e ng sebechem el remuul el mera el mo touch er a life er a rechad el kiei er a Tngerongel? Kmal mesulang er a ungil ker, ak kmal kumdasu el uase ng diak el soak el di omes er a rechad er a di el ua el taem el temel a sengkio. Ak mo mesterir a rechad er a el uase aika kid a ngar er a ruoll er a el sel olbiil, and then me a after, me a during me a after el uase ng aika kid a mla meruul, and then ng soak el mo meruul er ngii ulekum ak ngeltengat me a legislator a mo meruul a town hall meetings, e mo rullii a community boards, me ng er a social media, me a chelsel a Tngerongel. Me a rechad a mo aware a issues, me a mo aware el uase ngerang a mesaod, a losaod er a rechad er a Olbiil, ngera a bills el address er a rechad er a Olbiil. And then ak mo ousbech aika kid el taem el uase melai a concerns er a rechad. Ak mo make sure ak mo er ngii a hours er ngak el uaseng aika kid a sebechir el mei a rechad e address a concerns er tir, olengeseu er a rechad el uaseng, di babilngir el kirel a SS, me a lechub e ng babilngir er a hospital, ak mo olengeseu er a rechad el to make sure el uaseng a lives er tir a become better, me a lechub e ngak a sebechek el help er tir el make sure el uaseng a needs er tir a addressed. And then kisa el kmal kora a concern, E soak el make sure el uase Tngerongel a in the next 4 years a improve a uaseng tia kid el Butilei a bo el mo ngar er eou el area, low lying area, sel bo el mo tmadab, me a sel chull e ng flooded. Me ng soak el mo oureor el uase kede either kede fill er a rael, we do things el osiik a rolel e ng mo better a lives er a rechad el kiei er sei. Mesulang candidate Ilebrang, e ng ngar er ngii a couple er a rechad el mla mengedecheduch er ngak el kirel a delengcheklir el ua ikel molekoi sel el bo el klou a dolech e mo meringel er tir a mo er a blirir. E ka di melekoi el kmo ke mo mengedecheduch er tir. Kid a medengei el kmo ng ngar er ngii a udoud er a Koror State. Ng di chelecha el taem e ng diak dodengei el kmo ng kmal tela el, ng di ka a chad el tuobed el officially ng ouchais el kmo ng kmal tela el bedengel a udoud a tuobed. Ngar er a bank. Ng ngar er ngii a kmo 24 million me a 28 million. Ngera ng sebechem el rullii el olab a ikel udoud el mo sobechakl a klengar me a delengcheklir. Le domes a ikel blai e ng dirrek el betok er ngii a ousbech a repairs me a lechub e te ousbech el field. Ngera ng sebechem el mo rullii el oltobed a udoud me a lechub e kuk eou a ngodech el ngera el mo sobechakl a life er tir? Kmal mesulang er tia el ungil ker, ak kmal mo blak a renguk el uase ak mo advocate er tir el bo ka medengei el uase a rechad er a Olbiil a review a budget el propose er ngii a governor. Me ngike el mo governor a mo actively osiik a rolel el uase ngera udoud el, me kmal di el udoud er a state government, udoud er a national government, me aika el outside sources er a funding, el international funding, el support er a ua Belau for climate change issue, addressing a climate change issue. Bla ksubir a tia el cherengel a taem el kubrior er a environment me a tia el urerek er chelecha er a Coral Reef Center, a uase climate change a ng diak el question er a di uase, ng diak el question uase if, it's just a question of when. Me a soak el mo blak a renguk el oureor el kirir a rechad a mo uase, ak mo osiik a udoud el uase kede mekerang e make those repairs, kede mekerang e fill a rael, me ak mo blak a renguk el make sure el uase ng ngar er a part er a ikel dedu el uase ng CIP project me a lechub e ng, a lsekum ng mo diak el sebechel a uaisei, ak mo osiik a rolel a other sources of funding me ng sebeched el omes er tia el issue er a flooding me a mo klou a dolech el dmu er a chelsel a blirir a rechad or mo stop er tir me ng diak el bo er a blirir. A kumdasu el uase ng betok a rolel e ng sebeched el address er tia kid el issue. Ak mla oureor er a government er a Koror State e sel bebil e ng, e te uase ng diak a udoud. E ak mla metik er ngii el uase ng sel bebil e ng diak el necessarily uase ng diak a udoud. Uase ng diak a rechad el oldubech er ngii. E te uase ng kmal meringel, ng di ngak a oumera el uase ng kmal meringel, ng di ng sebechel. E ng a lengar er ngii a rechad el blak a rengrir el oltaut aika el ureor e ng sebechel happen. Ak medengei el uase ng chimo er a issue el, I know, a zoning er a Koror State a mla medengedecheduch er a national government, tirke el oungerachel er tia el climate change program. E try el address er tia kid el ua Butilai is one of those sites. Me a ta er a bo kureor er ngii a uase ak go beyond er a ikel means er a state government in terms of budget. Ak mo osiik el to make sure el uase kede mekerang me aika kid el dedu el uase ng tied to international funding, e ng di ng sebeched el mo model site, because el uase if kede plan e help er a rechad el either move a houses er tir el mo er bab, me a lechub e kede move er tir elsewhere, because in 100 years the time e kede di medengei el uase ng mo klou a dolech el by at least afoot, I think. So, sei kid a bo kureor el kirel el uase, mekerang e make sure el uase ng ngar er ngii a earmarked funding from the state government, e ngera other sources er a funding, e mo help er ngka el chad el uase ng mekerang make the repairs, me ng mo sebechel el tmuu er a blil. Ng ngar er ngii a rebebil er a kurrenges er tir el ngar er ngii a rengelekir el oureor. Ng di tirka kiei er a Tngerongel. E meringel er a rengelekir el oureor me a lechub e te ngar er a skuul, te kmo te ngeltengat tirke el oungalek e oureor er a government. Le ng sebechir el oureor er a government e kuk mei me te check er a rengelekir. Uaisei. E le ng diak a ungil basio el ngititerir a rengelekir el mo er ngii me ng sebechir el mera el ngar er a skuul focused, me a lechub e te oureor el mera el mo blak a rengrir el oureor. Me te di oura el mesils, a lebebil er a parents a kmo, te di diak lodengei el mla mo engelakl a euid el rak el oureor e dirk osisiu a urerir me a ududir. Ke mekerang e ngosuterir a ua tirke kid el youth, tirka di el youth, tirka a mo adult e te mo ngalek. Uaisei. Le kid a blechoel di kmo youth, ng di youth a 20 er kid el mo er bab a adult, ng mo kirel ngera uldesuem el kirir. Kmal soak el mo olengeseu er a tirka kid el kekerei el chad el mla mo oungalek e oureor, e a kmo osiik a rolel e ng mo er ngii a daycare el mo er ngii er a Tngerongel. At one time, a Tngerongel a mla er ngii a Head Start er ngii me ng diak kudengei el se ng mle mekesai a rengalek, ng diak sal sure, ng di ak kmal concerned er sei kid el uaseng, ngak a ngar er ngii a rebebil er ngak el dirrek el mle face er tia kid el omelekoi er ngii e Sadoi el te mlo meringel er tir me ng ngar er ngii a, tirke el rebebil er ngak a ngar er ngii a dimlak el mlo diak loureor e obtiterir a rengalek el mo meklou el mo sebechir el ngar er a Head Start me a lechub e te mo skuul e oureor. Me ng ak medengelii el concern me ak mo osiik a rolel el uase kede mekerang e rullii a system el help er ngka el chad el sebechel el oureor e ngar er ngii a chad el omes er a ngelekel. And then ak dirrek el oumera el uaseng, aika el skuul er a chelsel Oreor a kmal ngar er ngii a resources er a Koror State Government el sebechel invest further a school systems er a chelsel Oreor. Ak kmal oumera el uase a lsekum ng sebechel a government er Oreor el expense travel er ngii a kmeed el half a million, e ng sebeched el ousbech a osisiu el amount of money el otur a chelsel a existing el help el support a school systems er a lengar er Oreor. Ak medengei a se bebil er a beluu, a bai sel debo er a bebil er a meklou el beluu, a ua, ak di mo mention a Taiwan, olbong, ak medengelii el uaseng, a debo er a ua Taipei, Taipei City Government a tirke kid a manage a schools er a Taipei. So, kumdasu el uaseng ng mo diak el sebechel a di national government er tia el Ministry of Education el di tir a osiik a rolel a mo fund aika el skuul. Ak kmal oumera el uaseng, kmal sebechel a state government el mo olengeseu aika el skuul. And then, ak kmal oumera el uaseng sei kid el time er a sel ngalek a ngar er a age 1 to 5, e ng kmal critical point el bo sei kid e ng kal human a klou a capacity er kau el learn, mesuub. Me ak kmal oumera el uaseng kired el help el support el mo er ngii a ua ika kid, not just er a Tngerongel, but a bek el hamlet a ungil a lebo lomes aika kid e uase kede mekerang e start a system el uase ng ngar er ngii a rengalek el, ngar er ngii a rechad el omes er a rengalek, and then ng sebeched el uase they're learning something while they're there. So, ng chimo er a tekoi el rungulek el soak el mo oureor el kirel el uase kede mekerang e rullii a uaisei. Me a rengalek a from the start er a 1 to 5, me sel tuu er a system in terms of Head Start el mong a well guided, e developed, el ready el mo mesuub, el ready el mo menguiu, e aika kid a kumdasu a kmal klou a ultutelel e kmal soak el mo oureor el kirel. Ke mekerang e omdasu el kmo a ngerechelel a Koror State Government? A kumdasu el uasei ng ngerchelel because a ngii di el government e, sa do, at least a ikel bla kues e bla kunguiu el kirel el ua Singapore me a ua Siabal, a kmal mla, it's a known el uasei ka om invest er a education er a ngalek e ng for the betterment er ngka el ngalek me a rechad er a blil me a in life er ngii. So I think it's a value el kirel a government er kid el invest in. Ng diak el question el uaseng, it should be something that we put in money. Ng diak el kora uaseng, well, kede kuk di support er sel ngar er ngii a need. I think ng kired el strategically omes er ngii e, because ng ngercheled er a, ngercheled el mo er a buai, ngercheled el mo er a rechad el kiei er a Oreor. Ke kmal mesulang e Maklau waiting list er a Head Start. Me aika el childcare me a kuchais er kau. Oh, ng diak a ko el medengei. Ng ngar er ngii a elementary school me a lebetok el ngar er a chelsel Oreor. E ke kmo se government Oreor a mla mo kired el open er ngii el mo olengeseu. In what way e ke mo sebechem el okiu a government er Oreor e olengeseu aika el elementary school? Le ng mera el ko kora mla dulii, ng di sel domes e te ngar er ngii a rengalek er a elementary school el ngar er a chelsel Oreor el kmal ousbech a help. Me kera obo mo oba government er Oreor el olengeseu aika el elementary school? A first a ko se ng kmal sebeched el mereched el contact aika el school e identify se ng te ua techa tirka kid el ngalek, how much a lousbech, e at least fill er sei kid el gap er a udoud. Ng tia el tekoi er a earmark er a itemized item er a budget a kumdasu e ng diak el meringel. Actually, the follow system ng kmal sebechel. And then a lsekum ng mo tekoi er a uaseng ngesonges a udoud el ua a bla krenges uaseng ua el rak el ngesonges a ikel revenue. E ng sebeched el omes a uase aika el businesses me a other sources of funding a kmal bo lolengeseu a schools, olengeseu er a ngesonges, a derellii me ng mo beot er a businesses to help support the schools, give them further breaks, and a kumdasu el uaseng sebechel hap, ng kmal beot el ureor a di derellii me ng mo beot. A derellii a system el help er ngka el ngalek e ng sebechel. I think ng di mo oureor a rechad el lorurt er a government me a meruul a llach el mo rullii me ng mo uaisei. El uaseng, me kede mo diak el meringel a de help er ngka el ngalek er a skuul el mo diak el ngesonges. E mo balance a udoud el mong er a ua ikakid el issue er a ua education me a schools. Kmal mesulang candidate, ke mla subii er a ikel betok el chad el omes el kmal sebechel a Koror State el olengeseu er aika el skuul e. Engdi ng soak el oker er kau er a chimo er a subject, engdi ng diak related el mo tiang. Engdi ng klou a impact er ngii el mei er a beluu er Oreor. A ureor er a tourism industry. A tourism industry a ldung bread and butter er a beluu er Belau. 90% er a tourist a melding er Oreor. Uaisei. E tia kid el tourism industry a expansion er ngii a uchul me ng dirrek el mla contribute el mo er a cost of living er a rechad er Belau. Uaisei. E tia kid a ta er a olsiseb a udoud, major el revenue el olsiseb er ngii me a Koror State, me a dirrek el national government. Ke mekerang e turn er tia el impact er a tourist el mla rullii a cost er a delengchekled el kmal mo meringel. E rullii me ng mo olengeseu er a rechad er Oreor. In terms er aika el funding el mo er ngii. Ke mla mention aika el bebil. Ng di what else a ngar er ngii el sebechiu el remuul, mo remuul a klengar er a rechad er Belau el mo ungil e diak di de focus er tia el ureor er a tourism. E kede mo sebeched el balance er ngii me a klengar er kid. Uaisei. Tilecha kmal ungil ker e Mister Tellames, ngak a kmal oureor er kemam el taem er a sel Department of Conservation and Law Enforcement er a Koror State, e ng kmal sebeched el reach a dua se balance me ng a chad a mo mesa impact er a life er ngii. El uase ng ngar er ngii a lenguu er tia el increased tourism. Chimo er a tekoi el kim ulureor er ngii er a, a kim ngar er a Koror State, a tia kid el rullii aika el chelebacheb er a Oreor, tia el Rock Island Southern Lagoon el mo World Heritage Site. So, chimo er a tekoi el sebeched el me a kot e kid el kiei er a Oreor, me a sengkio er a Oreor a subii a uaseng. Sel bo the World Heritage Site e ng uaseng, ng tiang a klou a ultutelel a beluulechad. Me ng diak el kired el mengetmokl er ngii. Me ng chimo er a kmal kired el mo value er ngii a sei, el uaseng, kau el chad el kiei er a Oreor a ngar er ngii a stake er kau er sei. Because kau er chelechang a kired el mo remenges a concerns er kau. E soak el mo rullii a ua el propose, introduce a mo llach el uaseng mo er ngii a committee er tia kid el Rock Island Southern Lagoon World Heritage Site. E me ng ngka kid el di chad el ngar er a beluu a sebechel ngar er ngii a mo omtechei er ngii el mo address a, mo ngar er ngii a techellel a di cheldebechel er a Oreor me a remekekerei el chad, a re youth, me a di chad er a beluu, maybe a hamlet representative er tia el committee a sebechel mo ouchais el uaseng, ua ika kid el concern, because ng many times e ng se er a kim ngar er a, se er a kngar er a Koror State, e ng dirrek el ngak me ak uasei, kede mekerang make sure el uaseng ng mla mo er ngii a benefit er ngka el chad er Oreor. Ke ki mirruul er a se er a kngar er a Koror State, e ng betok aika el tourist recreational area. El recreational area tourist. Ng di ng mle mekesai a di recreational area el mo er a rechad er a Belau. So, ng soak el mo make sure e ng aika kid a meruul er a chelsel a, me a lsebechel e ng mo earmarked el funding er a budget. And then ng mo er ngii a dirrek el sebeched el omes er ngii el uasei, ngera sebechel mo help er a housing er a rechad el kiei er a Oreor, e ng ngesonges a basio, ngesonges a blai. E bai di meringel, bai di mera el mo meringel a cheral a omeruul a blim, a construction a di mera el mo meringel a cheral. So, a kumdasu el uasei, there's ways el sebeched el lmuut el expand er tia el uaseng mo er ker aika el udoud el dolai er a tourist. E dirrek el kumdasu el uaseng ng ungil a debo de invest in recreational areas er a beluu, er aika el hamlet, a Tngerong el one er aika el hamlet el diak a space el kora sebechir a rengalek el milil, ng diak a, so, sei kid a chimo er a tekoi el soak el mo oureor el kirel a uaseng, me ng mo er ngii a recreational area el sebechel e ng mo ngar er a bita er a daob, if we have to fill a show, I think that's the, would be our option. E ng aika kid a kumdasu e ng sebeched el oureor el lmuut el mengiil tia el udoud, e me a lsekum ng mo ngesonges a udoud, e ng kired el at least e find ways el uase, ng kirel at least e ng ngar er ngii a mo udoud el mo er ngii, e expand er sei kid el use er tia el Rock Island use permit me a revenues from er sei kid el source er funding. Sulang, Ilebrang, a kmal medengei el mondai er a Tngerong el bai rengud ke remurt er a Etlan. E tia kid a one issue el di, tia kuk kmo tia mo last question er ngak el, mm, di ke mle mention a transparency. A transparency sel denguu el mei er a tekoi er a Belau me belkul a kmo sei. Ng sebechem el ngar er a bitang e mesa bitang e ng diak a melenget er kau. Ngar er a belkul sel omdu el uasei obo er a government er a legislature er a Oreor, e ke mo rullii el mo er ngii a transparency. Ngar er a belkul tia el tekingem. A kulekoi er ngii a belkul tia el tekingek a uasei ng soak el mo make sure el uasei a rechad er a Tngerongel me a rechad er a Kei me a sengkio er a Tngerongel a mo medengei el uasei ng mla er ngii a public hearing, so, or ng mla er ngii tia kid el proposed el llach. Me ng one way el soak el mo rullii a uasei, sei kid el mo er ngii a community social media bulletin board, me a bulletin boards er a chelsel a beluu, chelsel tia el rael er a Tngerongel, and then ak mo meruul a meeting, e ouchais er a rechad el uasei ng tia kid a ngar er a agenda er a uchei er a lebo er ngii a public hearing, e tia kid a milsaod, me a especially ua tia kid el tekoi er a budget. Tekoi er a budget a bo el, ng diak kudengei se ngera uchul e ng dirkak a mo er ngii a ko a public hearing er a ua tekoi er a budget. And I don't see why ng meringel. I don't see why ng diak el sebeched el make it part of the process el uasei a rechad er a beluu a medengei el uasei aika kid a itemized projects el domes a government el sorir el mo oltobed a udoud el mo er ngii. So, aike, sei kid el part a soak el mo make sure ng transparent. Me a lsekum ng meringel a doumeeting er a bek el taem e kede oltobed er ngii er a media. Tiang el mei er a tuobed er a radio, dirrek el chimo er a option. El dirrek el sebeched el mei, o kuk ouchais el uasei aika kid a milsaod er a hearing, a dimlak el mei er a chad. Me ng uaisei kid el part er a, I think, a soak el make sure el uasei ng mo mechelins el uasei a chad el kiei er a Tngerongel a medengei a process, even though ng diak el bo er a public hearing, or even though ng medengei, ng diak el mechesang e oureor, ng di ng medengei 'cause ng sebechel mesa er a Facebook or ng sebechel mesang er a bulletin board. Aika kid a soak el mo make sure, kumdasu e sebechek el remuul el lsekum ak ngeltengat ak mo legislator er a Tngerongel e ak mo remuul el uasei me ng mekerang e transparent tia el government er a Oreor el mo er ngka el chad el kiei er a Tngerongel me a sengkio er a Tngerongel. Ke mesulang e candidate Ilebrang e. E a chimo er a soak el mo meruul er ngii e ng since ng ngar er ngii tia el Yokohama er a restaurant, a kemam a di open sel mellomes. Ng dirkak kulekoi er a ngike el klou er ngak a Itirong, ng di ngak a kirek el mo negotiate er ngii, ng di ngak a kmo se chimo er a sebechek el rullii el kmal beot a uasei sel di kekerei el meeting. E ngar er ngii a restaurant er a family er ngak me ng sel klebesei me ng diak kim open, me ng sebechek el open er ngii el uasei ng ngar er ngii a ikel maybe once a month or every quarter, e ng sebechel ngar er ngii a taem a rechad a mei e kede address a issues. Be it a issue el address er ngii a Olbiil er sei kid el taem, me a lechub e ng issues el tir a sorir el bring. Chimo er a uldasu el idea el ngar er ngii a milskak e ng di ng dirkak necessarily bo dodu er a rebebil er ngak el uasei ng sebechel bo happen, e ng di ng, I think ngar er ngii aika kid el kora creative ways el sebechem el diak mngar er a obis el, let's say, er a kora state government, ke nguu, ngak a sebechek el mei er a beluu e ak kiei er ngii me ng sebechek el mei el uasei ka bong, ngera uldesuem, kede mekerang a address er tia el concern er kau. Kmal mesulang e komeng a kulebes a question er ngak, ng di tiang a diak el, ng dirkak bo lsebechir a rechad el kiei er a Tngerongel. E ng di ng issue el kirel a next government er a el omes er ngii. Le domes e ng ngar er ngii a ikel lease el mla mo luut. Ng ngar er ngii a lease el bla el claim a rechad e mla win el mo er a private citizens. E chelechang e a bebil er ngii a kumes e ng ngar er ngii a court case er ngii. Me a rechad a ua el di el delal me a lechub e ng di tir el chad el mle win e merekong e ng ngar er ngii a dispute er a delongelir. Me a rechad a ua el dengchokl el mengiil el kmo ng uasei ngera ng sebechel, ngera te mo mekerang. A lsekum ke mla legislator e ng diak di mo omtechei er a interest er a Tngerongel e ke mla mo ringelii a beluu er Oreor. Ngera ikel ways el omomdasu e ng sebechem el mo ousbech er tia el government er Oreor el ngosuterir tirke kid el chad el mla el kiei er aike kid el chutem e mla mo luut. Tia el kmal ungil question, ng a kumdasu er a ua tia el situation a ak medengei el uasei de open a dialogue e de kadecheduch e ng a sebechel ngar er ngii a ungil solution el de come up with. Each case, of course, a kakerous, me ng di sebechek el dulii er chelechang a uasei ak mo oureor el uasei mekerang e KSPLA me a maybe zoning or whoever address, especially Wallis, el uasei kede mekerang make sure el uasei ngka el chad a address a, of course, a lsekum ng kiei er tia el chutem me ng ngar er ngii a blil er ngii, e klou el investment er ngii a ngar er ngii, me ng kired el make sure el uasei kede open er sel communication, me ng diak el di el simply because a chad a mle win er a chutem e ng mla mo kirel el di all of a sudden move. I think ng sebeched el rullii a uasei kede make sure kede open the dialogue, e omes el uasei kede mekerang make sure el uasei all parties address the concerns er tir. Ng mo er a tekoi el kuk diak sal medengelii, ng di ak medengei el uasei ng it's a issue, e klou el issue el kired el address er ngii. Oh, yeah, sebechel a dirrek el tia kid el uasei government a omechar e lease, there's different ways er a sebeched el identify, a kumdasu kede se ng kired el mo dengchokl e identify aika kid el ways me ngka el chad a diak el mo kurusii e mla kirel osiik a basio, el mekesai a basio er a chelsel Oreor. Ak medengei a rechad el bai mlo kiei a apartment e mle kirir el move er tia kid el situation. Me ng te mlo osiik a basio el a tekiei er a, me ng mle meringel el a tekiei er a outside Oreor me ng chimo er a tekoi el kired el kmal mo address er ngii el uasei kede mekerang make sure e ngka el chad a sebechel ngar er ngii a delengcheklel. Mesulang e candidate, Ilebrang, ko a kede kora di mle mechull a kuker er kau ker e dimlak beskak a techall el mekelel, ng mla mo diak a kerik. Me a lsekum ng ngar er ngii a sengam el lmuut el melekoi el mo er a rechad el kiei er a Tngerongel. Me a rechad el sengkio er a Tngerongel me e mo ousbech er tia el taem me a lechub e ng sebechem el lmuut el address e kede oker er kau ker a bo necessary. Ng diak, ke mera el mesulang e Sadoi, e ak di lmuut el mei e uasei ak kmal olengit a techall, e olengit er a support er a rechad el sengkio er a Tngerongel me a rechad el kiei er a Tngerongel el uasei ak bo decide el uasei ak mo legislator e ak kmal mo oldubech aika kid el program el uasei ak mo support er a transparent el government, e osiik a resources el mo help er a delengcheklem el kal kiei er a Tngerongel. And then ng kmal soak a Tngerongel el bo el model hamlet el uasei ng mekerang a address er tia el issue er a climate change. Me ak mo er a osiik a rolel er a state government er a funding me a outside er a state government funding, e soak el mo propose a legislation el mo set a policy el bo er aika kid el ua el set a framework for how to address climate change in terms of policy er a Koror State. E mo osiik a rolel e ng mekerang mo er ngii a urban planner expertise el help el address aika kid el issues er a blim el ngar er eou el ngar er a osisiu el level er a daob. E ak dirrek el kmal mo oureor el osiik a support el mo invest er a rengalek er a Tngerongel. a rengelekel a rechad el kiei er a Tngerongel me a rechad el sengkio er a Tngerongel, el sei kid el kulekoi er ngii el uase kumerang er a investment er a schools. And then sel ua lebongel a soak el mo introduce a legislation el establish a committee el kirel a Rock Island Southern Lagoon World Heritage Site, because a kumdasu el uase kid el rokui el chad el sengkio me a kiei er a Tngerongel, a sengkio me a kiei er a Oreor, a ngar er ngii a stake er ngii er tia el World Heritage Site er a Rock Island Southern Lagoon. Me ng kumdasu el uase ng kirel ngar er ngii a advisory body el kora advice er a government er Oreor el uase ng te mekerang e manage er a chelebacheb. Rock Island Southern Lagoon World Heritage Site. E kumdasu el uase a Tngerongel a tirke el residents me a sengkio er a Tngerongel a kmal ngar er ngii a stake er tir er tia kid el Rock Island Southern Lagoon, el bo ng betok a siobai el ultuil er a retourist el ngar er a Tngerongel, me a betok el chad el kiei er a Tngerongel a dirrek el ultuil er a urerir a tekoi er a tourism. Me ng aike kid a kora di mo kesai el program el soak el mo mengetmokl e oldubech, and then ng soak el mo make sure el uase ngak a oureor el kiriu el constituents er a Tngerongel me a rechad el sengkio er a Oreor el uase ak mekerang make sure el uase kemiu a mo ungil besemiu, me kid el rokui a mo ungil besud el chelsel tia el Oreor.